Age CPM ni amolo chini o Bidhan Sabha o CPM ni MLA tong phurugo chini Bidhan Sabha ni Tiprasa rok thangkha hinkha hinkhe o MLA sao je nongni Tiprasa ni vote bai ang MLA chaya, norokno ang kok sai maya, obo hai sawi kiphilwi roho, borokno muktwi sokorwi roho. Tini chini minister khoroksa phano ahai khlai muktwi sokorwi nongni vote bai ang montri chaya, MLA chaya hinwi kiphilwi rohoya kho. Tamoni bagwi bono podotyag hinwi sana nangkha. Obono hambai norok press rokno. Tini hinkhe chwng kisisa kok no twiwi no media ni bwskango phaima kwlaio. Abo hwnkhe thangnai Bidhan Sabha Adhibeshon o kisisa chini Tiprasa montri ni sago silchawi kok salaimano twiwi joto Tiprasa wngwi bwkhao dukhu nanglaijak. Obono twiwi no chwng tini kisa kok lam salaina hwnwi media ni bwskango ma phaikha. Abo hwnkhe karon hwnkha hwnkhe chwng tabuk naikha hwnkhe 25 bosor CPM tei Congress borokni amolni neta rokno nai naidi, borok neta hwnkhe kebo tulisi bai baksa soman kwlai sujagwi tongmaya, jotono ekoi ekoi. Karon hinkha khe ani uansukma hinkhe sudu bono tete tamni bagwi sa. Joto montri no ahai khlai o rungo tongo, joto montri ni sagono tongo abo hai, bahai khlai khoroksano yasi surwi saiman. Abono twino Tiprasa rokni bokhorogo ba Tiprasa rokni uansukmao, Tiprasa rokni kha nangmao abono nangphaio. Hinkhe chini montri no ahai khlai saka hinkhe mane abo kaisa uansukmani hinkha hinkhe abo khai oino dhoronni uansukma kwlaio. 25 bosor CPM Tiprasano twi rajniti thwngwi 25 bosor tiki tongkha. Hinkhe tabuk to BJP ni amolo to obo haiya Tiprasa rokno naio, Tiprasa rokni bagwi kok sao, Tiprasa rokni jaga jaga twi kwrwi twi rio, nok kwrwi nok rio, lama kwrwi lama rio, abono nugwi chini Tiprasa montri no yasi surlaikha borok. Jodi Tiprasa rok tabuk sujuk manwi develop wng thangkha kai, kisa chana nungnani mili thangkha hwnkhe, chana nungnani manwi thangkha hwnkhe, bwskangni dino borok Tiprasa rokno twiwi tei rajniti ma thwngglak. Aboni bagwi o montri no norkha hwnkha kai borok tei kisa chini Tiprasa no dabi riton manai. Abo hwnwi uansugwi bo yasi surma kwlaio. Nai bini bo tongo, bini sago bo tongo, boni bo nugwi phaio je Agartala town o shopping mall kotor kotor swnamjak, abo khe tangwi saya. Norok media ni bisingtwi ang sana naio, tini bini abono bo Sudrai Brahman ni abono bo rutugwi kheregwi ma phunuknai. Bini tabuk shopping mall kotorma tang tongo, taibo obo hai kotor kotor tang tongo. Bui hino Sudrai Brahman ageno gwnang, boni bupha abo hai boni sompoti tongo. Abjak khe o chini montri ni bo sompoti tongo bole, bini bupha bo central chakri khlaio, buma bo teacher khlaio, boni bai bo chakri khlaio, buphayung bo chakri khlaio, boni jaga contractor, bini onek kisu sompoti tongo nogo. Hinkhe boni nokhai tani khere, boni borokni khe tangwi khere khe. Lai thangnani je borom gwnang tribal welfare minister Bikash Debbarmani a silchamungno twiwi Tripura haste gwnangwino tong kosong tongnai Tiprasa rok o kokno khao tabuk chabwi maya wngwi tongo. Nwng tamo tabuk a kokno twiwi tamo sana muchung chini o mangpili ni bwkhak twi? Tiprasa rokno. Tiprasa rokno ang obono sana muchungo, miya o Dongor TV to pura petrol pump ni location naharkha. Kaisa phano boni mungwi petrol pump kwrwi, bo phang phang saka Dongor TV. Hinkhe Tiprasa rok abono no ang sana muchungo, onathoro je kok silchamani, media ni bwskang twi chwng nugwi si tongo, wngya kokno silchao. Abo tabuk kwtal ya, age bo bahai khlaino borok Tiprasano silchao. Aboni bagwi ang sana muchungo chini Tiprasa rokno abo pura soita, tatal kok, tatal kok sawi chini montri no bikhub khlaiwi montri ni sokogwi chini Tiprasano taisa khelar mato nongkhoriwi khela thwngna naio. CPM ni amolo bwrwi ogwnang porjonto misilo ma nongkho, misilo nongkhoya hwnkhe regarang siriya, bata siriya hwnkhe no ma thanai. Obo hai khlai borok khela thwng phaikha. Abo hai khlai thwngna bagwi se borok tabuk o planning kairingo. Abono ang sana muchungo chini Tipra hani Tiprasa rokno a kokno bisas ta chadi. Abo pura false. Chwng bwskango agogwi manglak o kokno bisas chakha hwnkhe. Nini mokol bwskango le borom gwnang minister tribal welfare Bikash Debbarma ni samung bwtang rokno bahai khe nuk? Boni samung bwtangno saisi sabaiya, karon bini bisingtwi se Tiprasa area o hamkrai phaio. Bini kokno tamo hwnwi sanai, kwbangma jagao twi kwrwi jagao jiboni twi kaya. Supply kwrwi, a jagao supply thangkha. Lama kwrwi lama thangkha. Norok jotono nuk tongkha na o je wngko Chakmaghat rung bai chogoi chogoi thanglaimani, rung bai chogoi khorcho khlailaimani, rung bai chogoi bazar hati khlailaimani. Tini abo hai jagao road kaham mane. Aroni borok bo khusi. Chwng media ni bisingtwino chwng nugo. Taibo je bono samung nangjagwi thanairokno bo khuk bukcha yak bukcha khlaiya. Logalog success khlai rwo je jagao borok thangwi maya, aro thangnani nango hwnkhe bo sai rio, thangwi borokni samung, borokni kamno ekothe success khlai rio. Aboni bagwino bono kena nukjago. Bini oro jato bini o je kelenkari hai khe ba corruption je joto crore taka je corruption khaijak manjaga. Khali MLA borom gwnang Sudita simi bono kok sichaliya. O jaga o CPIM ni tabuk bortomano birodhi party wngwi Jitendra Chaudhary bo saka, abono le tamo sanai? Abo ang thaichingno saka. Jitendra Chaudhary no ang mane CPM ni kokno ang ageno sai thangkha. Hwnkhe abo tabuk tei waisa haino hai ma sachonai. 1400 crore bo chaino tongkha hinkha hinkhe. Bahai kwlai ADC area o bo lama kwrwi lama rikha, twi kwrwi twi rikha, nok kwrwi nok rikha, hamya no naikha, bahai kwlai naikha abo. O rang boroni phaikha. Je 1400 crore se bono aswk de rohorjak rohorjakya abo sai se maya kho. Hwnkhe bo boroni rang bai aswk ADC no naikha. Ba Tiprasa no bahai kwlai naikha. Abono kaisa ani uansukma ta. Acha, bai paithago swngmung obo nwng sinai lai thangnai jora rogo social media ni bwkhak twi khwlaiwi nayok film ni Anil Kapoor hai khe borom gwnang tribal welfare minister ni Bikash Debbarma ahai khe samung belai active khlai khlaimani yagulo hothat khlai in situation o jorao tangwi bini mungwi uram uram o kok silcha jumung kasai phikana nwngle tamo uansuk paithago clear khe kisa lukurokno sai khna rikhe kisa hamnai. Abo bo Tiprasani bagwi besi samung tangkha. Er moddhe Tiprasano besi naikha. Aboni bagwi bo nainani, mane nainani muchungjakliya bono, abohai khlai samung tangmani chajakliyani bagwi bono abohai khlai kok silchakha. Ona thoro kok silchao, ereng ereng kok silchao. Tai waisa mane tei kaisa sana muchungo ang je chini Bidhan Sabhani montri borom gwnang Sudhangshu Das no bo ekbar bo podotyag hinwi sai rikha, podotyag ridi. Bo tamni bagwi podotyag rinai? Age CPM ni amolo chini o Bidhan Sabha o CPM ni MLA tong phurugo chini Bidhan Sabha ni Tiprasa rok thangkha hinkha hinkhe o MLA sao je nongni Tiprasa ni vote bai ang MLA chaya, norokno ang kok sai maya, obo hai sawi kiphilwi roho, borokno muktwi sokorwi roho. Tini chini minister khoroksa phano ahai khlai muktwi sokorwi nongni vote bai ang montri chaya, MLA chaya hinwi kiphilwi rohoyako. Tamoni bagwi bono podotyag hinwi sana nangkha. Obono borok ekothai o BJP sorkar no noroi borok sorkar kwtal khlaina muchungma se. Montri rokno jaha taha kok sawi, kok silchawi, hamya kok silchawi, ereng ereng silchawi borok montri gothon khlaina muchungo. BJP ni montri sabha no subaiwi borok Bidhan Sabha o montri sabha gothon khlaina muchungmani se obo. Ereng ereng hudda hudda chuno phwnangnani naio, mane chuno dabi rinani naio. Obo hai khlai dabi ri manglak. Karon chini Tiprasa rok tabuk jotono sijak. Sara Tripura o tabuk hor nang tongkha je chini minister no obo hai khlai kok silcha ma twiwi. Jaga jaga o bikhum misil, jaga jaga o press meet, jaga jaga o chini yango phano wngsai mano obo hai teisa bikhum misil, lama bo kasojak sai mano bwskangni dino. Ang sao Sudhirai Bromon chini Tiprasa rok hor nangwi tongkha, abono thamokna hinkhe taratari bini o kokno bo press meet ni bisingtwi rosai nana wngthung. Chini Tiprasa rok achugwi tongglak bwskango teibo chobao nongkhorlainai aswk se. Bo kami hinjak bai omo? Obo hinkhe Demdum Jurisora, obo mane Mukjata, Demdum bai Jurisora kwcharo. Obo Lampra bazar.